Governu Japaun oferese bolsa estudu ba ema na'in 10, hodi bá hasai estudu iha nasaun Japaun, iha área lisensiatura no mestradu nian. Kuarta-feira ne'e, liuhusi resesaun Japan Alumni Gathering, Embaixadór Japaun iha Timor-Leste, Tetsuya Kimura informa, tinan ida-ne'e, sira sei haruka estudante timoroan na'in 10, ne'ebé mak sei hasai sira-nia estudu iha universidade japonés sira. Kimura hateten, daudaun ne'e iha estudante na'in tolu mak sei bá hamutuk iha programa bolsa estudu Ministériu Edukasaun, Siénsia no Teknolojia Japaun nian, estudante na'in ida sei hala'o estudu iha Akademia Defeza Nasionál Japaun. Long term training program and 29 on the JDS program. The number is increasing every year, and we very much look forward to more returnees joining the Japan alumni. And this year, we have 10 Timorese students who will start studying at the Japanese universities. Three students will join the Japanese Ministry of Education, Science, Technology Scholarship Program. One student will depart for Japan to study at the National Defense Academy. And six participants of JDS will study in Japan. In addition, new JICA long-term trainees will be nominated from this coming July. And moreover, through the JANESYS, Japan East Asia Network of Exchange of Students Youth Program, more than 1,400 young Timorese have visited Japan since 2010. And last year, we sent 24 Timorese to Japan. And we hope that the people-to-people exchange between our two countries will continue to flourish. And five young Japanese entrepreneurs came to Timor-Leste to exchange with their counterpart from Timor-Leste last year, and we see more opportunities for the cooperation through such kind of youth exchanges. And Japanese language course is expected to start soon. Thank you for the support from the UNTL, at the UNTL. And we hope that Japan study will be enhanced in the coming years. And I have no doubt that the trust between individuals foster the basis of bilateral relations. And I also believe that education, especially higher education, plays a pivotal role in nation building. I realize that the experience of studying abroad at a young age is valuable. I myself studied at the Munich University 36 years ago, and it is very much useful for my career. And I hope your experience of studying in Japan will be an asset to your own future as well as to Timor-Leste. I have heard that you keep the contact with your friends in Japan and professors. So please keep the friendship with the Japanese people. And atu remata ha'u-nia diskursu, parabéns no bom susesu ba sira ne'ebé sei arranka ba Japan iha tinan ida-ne'e. No ba sira ne'ebé fila ona husi Japan, mai ita kontinua servisu hamutuk. Fó liman ba malu ba futuru ne'ebé di'ak liu ba Japan no Timor-Leste. No selebra ita-nia esforsu sira, tanba ita hotu ne'ebé iha ne'e mak ponte entre Japan no Timor-Leste. Enjoy the conversation, enjoy the food, and enjoy the friendship. Takusan. Elvino António Fátima, bolseiru ne'ebé hetan oportunidade furak ne'e, dehan, nu'udar timoroan nia sente onradu tebes, tanba bele pasa iha Akademia Defeza Nasionál. Nune'e nia kontente tebes ho kooperasaun entre Timor-Leste ho Japaun, ne'ebé fó ona oportunidade di'ak ba sira, hodi bá hasai matenek iha rai Japaun. Nia mós enkoraja joven timoroan sira, lalika lakon esperansa, koko nafatin oportunidade hotu ne'ebé iha, no taka tilun ba liafuan hirak ne'ebé halo sira down, maibé tenke fiar metin ba Maromak, katak dalan sempre iha. Barak tempu. Ha'u nu'udar timoroan ha'u sente onradu tebetebes, sente kontente tebes bele mai hamutuk ho ami-nia maun-alin sira-ne'e, prinsipalmente hanesan timoroan, orgullu tebetebes bele reprezenta ami-nia nasaun iha ami-nia rai. Ha'u liu, ha'u selesionadu National Defense Academy, ne'ebé militár nian. Ne'ebé ha'u sente kontente tebes ho kooperasaun entre nasaun Timor-Leste ho nasaun Japaun nian. Kolaborasaun ne'ebé maka fó oportunidade ne'ebé di'ak tebes mai ha'u atu bele kompete ou bele hasai ha'u-nia koñesimentu liután iha Japaun. Entaun, antes ne'e ita-boot iha hala'o estudu iha ne'ebé? Ha'u hotu remata ha'u-nia estudu iha Mestradu São José. I depois ha'u kontinua fali ha'u-nia universidade iha UNTL Hera. Prinsipalmente iha Fakuldade Enjeñaria Siénsia Teknolojia, Departamentu Mekánika. I depois atu ba semestre 3 mak ha'u para tiha tanba liu tiha ona National Defense Academy, ne'ebé ha'u foku liu ba National Defense Academy. Ba fulan hira? Estimadamente ha'u ba tinan 5, ne'ebé 2030 mak posibilidade sei fini. Se kuandu ha'u hotu eskola. Tuir informasaun ne'ebé ha'u rona, dia 29 tenke iha ne'ebá. No ha'u espetativamente tenke dia 31 iha ona Tókiu, ba dia 31 tama ona dormitóriu ou tama ona ba college. Ita-boot esperansa ba futuru? Ha'u-nia esperansa maka ba joven ne'ebé maka foin sa'e. Lalika lakon esperansa, koko nafatin, buat saida de'it, ema nia liafuan ou buat ne'ebé mak mai atu interrompe ka ou mai atu hamate. Keep moving forward. Bá nafatin oin, lalika ta'uk, Maromak nafatin akompaña, reza nafatin, no importante liu estuda no estuda. Nune'e mós bolseira Melissa Alifa da Costa dehan, Japaun mak nasaun ne'ebé durante ne'e oferese oportunidade barak hodi bá eskola iha sira-nia rain, iha área hotu, no nia rasik sei hasai estudu kona-ba vírus no vasinasaun nian. Nia espera oportunidade hanesan ne'e sei kontinua iha futuru, nune'e joven balun ne'ebé la konsege iha tinan ne'e, sira bele hetan oportunidade iha tinan hirak tuirmai. Estuda matéria siénsia, ha'u sei fokus estuda kona-ba vírus, no vasina. No Japaun hanesan nasaun ne'ebé mak oferese universidade barak, ne'ebé mak di'ak iha área ida-ne'e, liu universidade ne'ebé mak ha'u sei bá, University of Tokyo. I mós hanesan universidade ne'ebé mak koñesidu iha área refere, tanba ne'e ha'u kontente tebes, no sente entuziazmu tebes atu bele hala'o ha'u-nia estudu iha ne'ebá. Oinsá preparasaun be ita-boot nian ba halo estudu iha Japaun? Sin, agora daudaun ha'u hatene katak iha Japaun ema barak mak la ko'alia inglés. Entaun agora neste momentu, além de prepara revizaun ba ha'u-nia matéria sira, ha'u mós halo revizaun ba língua japonés uitoan. Atu nune'e ha'u bele halo komunikasaun ho ema Japaun sira iha ne'ebá. Sá rekomendasaun ba iha governu Japaun para nafatin apoiu timoroan kontinua halo estudu ba iha Japaun? Sin, em primeiru ha'u agradese tebes ba governu Japaun ba oportunidade ne'ebé mak sira fó ba timoroan sira atu hala'o sira-nia estudu ensinu superiór iha Japaun, iha área oioin, no ha'u espera katak oportunidade ne'e sei kontinua nafatin, no ha'u espera, dezeja boot tebes atu númeru ba timoroan labele rua ka tolu de'it. Ha'u espera katak tinan ba oin bele iha númeru boot liután ba estudante timoroan sira bele bá kontinua sira-nia estudu iha universidade sira Japaun iha área. Bainhira mak sei arranka? Ha'u sei arranka iha dia 1 de abril. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.